Welcome back again. It's your girl, Atafa the Press. Well, mi people, mi here fi drop di real news, yuh know. News, reviews, everything inna one right deh so, right there, mi people. So all mi want unu fi do is like up di video, share out di video, subscribe to mi channel, mi people. And if yuh new to mi channel, welcome. Let's get right into it. A corrupt government cannot liberate the people. If the head of the stream is corrupt, the entire river will be also. A blessed good day to you, my wisdom warriors. Wah gwaan, wah gwaan. From unu hear di voice, unu know seh a one and only Atafa the Press. Well, a policeman and a policewoman are dead and two others seriously injured following a motor vehicle crash along the York Town main road in Clarendon about 6:40 p.m. Sunday. They were reportedly traveling in a service vehicle which skidded, ran off the road and overturned in a ditch. My wisdom warriors, yuh know seh mi have a feeling seh dem did a drive fast. 'Cause sometime dem drive fast, yuh know. Sometime these police drive fast, yuh think seh a somebody dem a drive down. Mi a tell yuh now. Mi just have a feeling they were driving so fast. This is why this happened. This is why this happened. I just want to say rest in peace and my condolence goes out to the family. My wisdom warriors, mi have di picture dem. If unu want see di picture dem, unu haffi join di WhatsApp group. Everything inna di WhatsApp group. The number is 876-236-9097. Anyway, my wisdom warriors, hear this. My wisdom warriors, Lord Jesus, wah mi tell unu seh, mi nuh tell yuh seh dem a go come, dem a plan fi something. Look wah di liar dem put out. Lord Jesus, my wisdom warriors, story come to bump. Andrew Holness mouthpiece put out and seh, the IC says, listen to this. Nationwide News understand that the Integrity Commission says, following a 3-year probe which involved the hiring of an independent international forensic accounting examiner, it is unable to conclude that Prime Minister Andrew Holness illicitly enriched himself. My wisdom warriors, the same very Nationwide News weh come out and tell wi seh IC recommend for the DCP, the Director of Corruption, of Prosecution, to press charges. It was the same Nationwide weh come out, my wisdom warriors, and seh that. So unu see seh all, why unu a come out and a seh, come table the report? Table the report. Table the report. Wi nuh waan hear nothing from Nationwide News. Table the report. My wisdom warriors, Lord Jesus, mi tell yuh seh dem a plan fi something. Unu cyaan tek di shine off a PNP. No day, no time. No day, no time. But unu know wah? Mi a show unu up. Nationwide News was the same very person that come out. The same very person that come out, my wisdom warriors, and seh, Lord Jesus, and seh the IC recommend the DCP to press charges on Andrew Holness. So how unu, memba seh according to unu, yuh know, according to the DCP, yuh know, but true because Mark Golding, true because Mark Golding talk up di things dem yesterday, a it a mad unu. Nationwide News, unu shoulda be ashamed of unuself. Look how much things Mark Golding talk about and mi nuh see unu post it. Mi nuh see unu have a discussion about it. But when it come to Mark Golding dual citizenship, unu siddung and keep press conference pon Mark Golding name. Unu gweh. Unu gweh, unu a fool. Unu a fool. Mi seh mi waan Mark Golding win and tek weh fi unu license. Mi a hope and a pray to God. Mi tell unu dat. Mi, Atafa the Press, a hope and a pray to God fi Mark Golding win. So unu know seh unu time up. And every single money weh unu owe, allegedly. 'Cause dat mi hear everybody a seh, mi nuh know, my wisdom warriors. But if every single money weh unu owe, unu haffi go pay dat shit. My wisdom warriors. Eh? How could IC say such a thing? How comes dem see everything pon document? Dem a di same one weh come out and seh di Integrity Commission recommend di DCP to press charges. So how di IC come out and a tell unu, 'cause mi go pon di IC website and mi nuh see no letter. Mi nuh see no letter. So unu stop spread propaganda. Stop spread propaganda, Nationwide News, 'cause dat unu a do. My wisdom warriors, Lord Jesus. Woy, so how comes, mi cyaan understand, so how comes Nationwide put out and seh, I see, yuh know what, my wisdom warriors? Lord God, how comes unu come out and unu seh the IC recommend the DCP to press charges on Andrew Holness? And now unu a come out and a seh, Nationwide News understand that the Integrity Commission says, following a 3-year probe, which involved the hiring of an independent international forensic accounting examiner, it is unable to conclude that the Prime Minister, Andrew Holness, illicitly enriched himself. Unu sure seh a the Integrity Commission seh that? Or a the DCP seh that? Cause remember seh a the DCP, unu same one come out and seh the DCP seh dem nah press no charges. And IC seh press charges. So wah unu a talk bout now? What are you guys saying now? Hey, hey, Mark Golding a mad dem. Mark Golding a mad dem. My wisdom warriors, if I laugh, I pop up. Mi seh if mi laugh, I pop up. Mi nuh tell unu seh dem a come wid something, dem a plan wid something. Mi nuh tell yuh seh dem a plan wid something. This nuh deh pon IC. This nuh deh pon IC. And this is fake news. Fake news. Fake news, fake news, fake news. Until the report table. Why unu cyaan wait till the report table? Why unu come out and a distract and a mislead the Jamaican people? Why? Why? Hey, unu wicked, yuh know? Andrew Holness. Hey, bredda, yuh wicked, yuh wicked, yuh wicked so till. A so yuh hate Jamaica people, bredda? It better yuh pack up and gwaan a Saint Lucia. Pack up and gwaan a Saint Lucia. Because unu same one come out and seh the IC recommend the DCP fi press charges pon Andrew Holness. So how comes the IC a seh this ya now? Really? Really? So how we nuh see it pon the website? There's no letter put out. No letter nuh put out. So wah unu a talk bout? Table the report. Table the report. We waan siddung. Unu publish the report. We, the Jamaican people, waan see. Cause we nah go through no news agency, bwoy, yah. A wah unu feel like? Wah unu feel like? Nationwide News, mi come fi unu. Because unu out. Unu out inna unu numbers. When it was Mark Golding do our citizenship, unu siddung days upon days, weeks upon weeks, and have a press conference, press briefing about Mark Golding. Call all people and a interview people. Now unu see seh river come down. No conference nah keep. We know seh unu one-sided. We know seh unu a favourite Andrew Holness. Fi what reason? I do not know. I do not know, but unu nah go spoil wi joy. Unu nah go spoil wi joy. And mi tell yuh something, Andrew Holness. Yuh cyaan thief election, because if yuh thief election, hell and powder house inna Jamaica, bredda. Because wi nuh want yuh as a prime minister. My wisdom warriors, Lord Jesus, unu know seh mi come right out today, though. Mi seh, I can't understand how the IC, how, according to the news media, they were the very said one that came out and said the IC recommend for the prime minister to get charged. And they are the very said one that said that the DCP said no, she nah go charge Andrew Holness. So how comes unu come out and a seh the IC? Wi nuh waan hear nothing from unu. Table the report. Table the report. Unu a distract the Jamaican people. Unu a distract the Jamaican people because mi see dirty thinking Vegas come out a chat bout a lie. Unu a plan, but God a wipe. God a go mash up unu obeah worker camp. God a go rip up. God a go bind up. Wi a tear down. Wi a mash up unu obeah camp. A wah unu feel like round yah? A wah unu feel like round here? Nationwide News, unu shoulda be ashamed a unuself. Unu shoulda be ashamed a unuself. Unu see big conference, big Tapanaros conference keep with over 1 million people attend the conference. And mi nuh see unu siddung and a keep press briefing. Mi nuh see unu a talk bout the good things dem. Mi nuh see unu a talk bout the good things dem. Mi see Vegas a spread fake news. Him a the first one start. When mi look, mi see Juliet Cockburn fling a start. Lord Jesus, woy! Mighty God of Daniel. No, sir. Hey, Table the report. Table the report. Report must be tabled. Report must be tabled. We nuh waan hear nothing from no news agency. Table the report. Table the report. We waan see weh inna the report. We nuh waan hear nothing from unu agency weh unu a work wid. We nuh waan hear nothing from dem. Mighty God of Daniel. Mi tell unu bout the Labourite dem, dem will do anything, but unu nah win. Andrew Holness, you will never win. Mark my word. Mark my word. You will never win. Yuh mad? Yuh look like yuh crazy. Yuh crazy? And unu dirty kin Labourite weh a run behind Andrew Holness, and unu nationwide, unu know seh Andrew is not for the people. Unu know that, but unu a live inna denial. The whole a unu waan sweet, and the whole a unu licky licky and love sweets. That's why unu, God a go deal wid unu. God a go deal wid unu one by one. Anyway, my wisdom warriors, tell mi weh unu think about that, because dem a mad out. The news media dem a mad out. Andrew Holness a mad out. Now dem a tell lie pon IC. Now dem a tell lie pon IC. Mi a wait fi the IC now fi come out come address this. However, table the report. Report must be tabled no longer than tomorrow. No longer than tomorrow. Report must be tabled. Unu waan spread propaganda seh a lie Marky G a tell. Marky G nah tell no lie. Marky G nah tell no lie. And this is not only about Andrew Holness. What about the seven thief weh inna Jamaica Labour Party? Table the report. Mek the Jamaican people see the real truth and stop spread fake news. The whole a unu. Stop spread fake news. Why unu nuh publish it then? Show we. Show we nationwide. Show we. Why unu nuh show we the document? Unu come out, unu gwaan like unu tek people fi idiot bout IC seh. Eh? A trick Jamaican people bout IC seh. When did IC say that? Unu same one come out and seh IC seh Andrew Holness fi get charge. A that unu seh, no? That unu news media run out and seh IC seh Andrew Holness fi get charge. Now unu a seh IC seh. Weh the blouse and skirt a gwaan? My wisdom warriors, hear this. Juliet Cockburn Flynn, the MP outta Jamaica Labour Party, seh one piece a bagga bagga. We love the bagga bagga. We love the bagga bagga. To him, to him, to him, eh. We love the bagga bagga. We love the bagga bagga. To him, to him, to him. Lord Jesus. Whoa, what a conference suite. My wisdom warriors, what a conference suite. Dem nuh have nothing fi seh, yuh know. Yuh see when the shit house, dem nuh have nothing fi seh. And dem a something yah dem come wid. Let mi show unu one next one. Lord God. Today they showed they have nothing new to offer the Jamaican people. It was about stage show presence and a lot of bagga bagga. A lot of bagga bagga to twem, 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 eh. A lot of bagga bagga, a lot of bagga bagga to twem, twem, twem. Inna unu face, tek that, bwoy. So Vegas put out, lying Marky British said there may be 12 members of parliament by the time the report is tabled. He also lied on Andrew Holness again. This is the same man who attacked the press regarding an IC investigation. Vegas a mad out. Vegas, Lord Jesus, Vegas. Yuh, mi seh PNP a go mad yuh, dirty bwoy. PNP a go mad yuh. PNP a mad yuh. Lord, my wisdom warriors, mi seh when the idiot dem nuh have nothing fi seh. Unu parents never tell unu, if unu nuh have nothing good fi seh, shut unu stinking mouth. Yuh mama never tell yuh that, bwoy. Yuh come out and a run off yuh mouth. A seh a waan Mark Golding send a lawsuit pon yuh nastiness, yuh see. A want yuh trouble him the real way, yuh see. A seh a want him send on something and mek yuh, and send yuh up inna yuh shell. Send yuh up inna yuh shell, because unu love talk about lawsuit. Anytime, anytime the PNP dem step pon dem toe, the whole a dem run up and down. Lawsuit, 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 lawsuit. And dem a the same very person pon social media every day a trouble people. Every day a trouble people. Every single day, my wisdom warriors. This a bwoy yah come chat bout Mark Golding lie. Eh? Come pon dirty Vegas. Come pon Vegas. Eh? Yuh a come talk bout Mark Golding lie. Bwoy, gweh! Twem! Memba dem seh wi bagga bagga, yuh know, my wisdom warriors. Memba dem seh wi bagga bagga. So wi haffi drop it pon dem. Yes, wi bagga bagga. A di bagga bagga mek di people dem come out like dis. A di bagga bagga mek di people dem show seh dem need changes. Yes, a di bagga bagga. Long time wi bagga bagga, a nuh nothing new. My wisdom warriors, dem all a spread fake news now and a talk bout how PNP a criminal party. When dem eight thief, eight parliamentarian officials, eight parliamentarians inna di Jamaica Labour Party a thief. Every day unu blouse and skirt get up a chat bout Andrew Holness. A Andrew Holness a di only thief inna di Labour, right? Call out name, table di report, mek wi hear di rest a di thief dem. Tek off di gag order. Lift di gag order, Andrew Holness. If yuh bad, if unu, whole a unu come out and a chat off unu mouth, whole a unu news media, tell Andrew Holness fi lift di gag order. Tell Andrew Holness fi do dat and beat di bloggers dem. Lift di gag order. Do dat and beat Marky G. Do dat and beat Marky G. Lift di gag order. Andrew Holness, you are a coward fi a prime minister. You cannot lift di gag order. You cannot. You are a coward. Mi, Hot Offa di Press, tell yuh dat. You is a wicked man. You is a wicked man. If yuh never have nothing a hide, yuh woulda sign di code of conduct. Talk bout dat, Vegas. Talk bout dat. Talk about di leadership code weh Andrew Holness nuh sign. Talk bout dat. Unu full a shit like toilet. Unu fi gweh. My wisdom warriors. A di conference a mad dem. Mek dem come up wid lies pon top a lies pon top a lies. But unu nah go spoil wi joy over here so. Because wi a go rub it inna unu. Hey, wi a go rub it inna unu wound. Wi a go rub it inna unu wound. Memba seh dem seh wi bagga bagga, yuh know. Yes, so mi haffi drop di bagga bagga part pon dem. Yeah, wi a go rub it inna unu wound. Mi see wah unu a go do. Damn ass. My wisdom warriors, unu tell mi wah unu think about dis, 'cause seriously, mi waan hear fi unu thoughts pon dis. Tell mi wah unu think. Like up di video, share it out, and subscribe to my channel. And if you're new to my channel, welcome. Mi people, don't pay mi no mind. Unu see when mi excited, mi haffi gwaan wid miself, yeah, right deh so.